Kita ambil dulu ayamnya, dan cara mengasihkan obat tetraklor ini, kita buka dulu kapsulnya langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, salam namo buddhaya. Di video kali ini saya akan berbagi tips cara mengobati ayam ngorok atau CRD dan apa saja obat-obat yang digunakan. Simak terus video selengkapnya. Beternak merupakan suatu kegiatan yang banyak mendatangkan manfaat dan keuntungan bagi masyarakat. Kegiatan ini banyak dilakukan oleh semua kalangan masyarakat, baik masyarakat pedesaan maupun perkotaan. Banyak jenis hewan ternak yang bisa diternakan, mulai dari yang bermodal besar maupun kecil. Salah satu hewan yang saat ini banyak diternakan dan mudah dalam perawatannya adalah ayam. Ternak ayam ini biasanya dipelihara masyarakat untuk dimanfaatkan menjadi berbagai macam keperluan hidup. Banyak dari masyarakat memanfaatkan ayam untuk diambil daging ataupun telurnya. Bahkan bulu dan kotoran ayam pun dapat dimanfaatkan untuk menghasilkan uang. Ayam tergolong hewan yang dapat beradaptasi baik dengan lingkungan barunya, sehingga tak jarang banyak peternak yang berbondong-bondong untuk beternak ayam. Tetapi ayam yang kelihatannya sehat dapat sewaktu-waktu terserang penyakit, bahkan bisa menyebabkan kematian. Tentu hal inilah yang banyak ditakutkan oleh para peternak. Di sini saya menggunakan obat hewan bernama tetraklor. Tetraklor ini merupakan suplemen yang berfungsi sebagai antibiotik, yakni dapat mencegah penyakit yang menyerang ayam, menjaga kebugaran tubuh ayam, serta menyembuhkan ayam dari berbagai penyakit. Dengan menggunakan kapsul tetraklor ini dapat menjadi salah satu solusi agar ayam yang Anda pelihara tidak mudah terserang penyakit. Dan ini salah satu ayam saya yang terkena penyakit ngorok, yang sebelumnya saya sekat dari teman-temannya dan saya pisahkan di kandang isolasi. Kita ambil dulu ayamnya, dan cara mengasihkan obat tetraklor ini, kita buka dulu kapsulnya langsung, kita masukkan serbuk ke mulut ayam. Pengobatan ini biasanya saya lakukan di pagi hari dan di sore hari. Habis itu kita masukkan ayam ke kandang isolasi, dan jangan dulu kita campur dengan temennya ya guys, biar tidak menular. Cukup sekian video dari saya, dan mungkin bila ada salah kata dan beda pendapat, saya mohon maaf. Semoga video ini bisa bermanfaat untuk rekan-rekan semua. Terima kasih.